ປີ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ອາຫານນີ້ແຫຼະ ເອົາ ໂອ້ ໂອ້ ເຢັນ. ສະບາຍດີເດີ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂອງຫວານ Very good. No, no. You good. You remember everything. ມັນເປັນຕາແຊບບໍ່ທຸກຄົນ? A little more. Yes, please. Chicken Alfredo? A chicken, chicken, right? Give me two chicken. No, not one. Yeah. Two. Thank you. Yes. Thank you very much. No, no, no. Good job. No more, not one. That's it. Good job. Thank you. Oh, that's it. Yeah. Thank you. ມັນເປັນຕາແຊບ ມັນກົງຄົວບໍ່ ຫຼືອາຫານ. ດຽວຂອງຫວານ.